Ja, Sisimiut timersortarfissuanut tikilluaritsi. Uani arsartut malinnaaffissavut tassaavut AVE Maniitsoq aamma Aasiaat Volley. Taakkua malinnaaffissavut. Tassanilu arsartussat AVE arnat Hans Frederik taakkartussavai. Uanga. Aasiammiut taaguumaarput AVE-mi arsartussat nummer 1, Aila Gulager, nummer 2, Karina Kreutzmann, nummer 11, Pipaluk Møller, nummer 13, Katrine Lyberth, nummer 7, Margit Schiip, nummer 12, Eufemia Kreutzmann, nummer 5, Ineluk Setsen, nummer 3, Paninnguaq Platou, holdlærerilu Nunnu Kreutzmann, sungiusaasoralugillu Alibaba Kreutzmann aamma Albert T. Skifte. Aasiaat Volleymi arnat arsartussat ukuupput. Nummer 3, Hilda Jensen Sandgren. Nummer 10, Ajaja Jeremiassen. Nummer 6, Najattaannguaq Rosbach. Nummer 7, Dia Lange. Nummer 2, Irina Danielsen. Nummer 5, Magdalene Jørgensen. Unamminermilu aqutsisuussapput. Første dommeritut Anna Sistad, anden dommeritut Susie Jensen Henningsen. Nammineerannguaq piareerputa. Malinnaaffigalugit aallartissaagut. Tassa klubbit ilaatigut ullormut marloriartaramik. Steffi Arnani nitsit qanoq portutigippat? Eqqaamanngilakka. Takulaartariaqassaaq uani malittarisassaanik. 2 meter 21-unngikkuni 23. Uanga angutini unammisarallarlugu pissinnikkaarlugu pavani. Pavani, pavani. Uterilersorneq ajorpusi. Tassa ukiut qassit qaangiunnerput uanga kingullermik volleyballterama. Ukiorpaalukasinngorput. Taakku kingulliit piareersaatit iligiittut suaarutissat piareersarpat. Illuanut tusaasinnaasasi aamma angutit unammileramik tassanilu angutini GSS unammissavaat Aasiaat Volley. Kisianni malanngaaffigissavagut arnani. Aasiaat Volley aamma AVE. AVE-rmiut tunngaffariinnerusunik kiateqarput. Aasiaat Volley taartunik imaluunniit qernertunik kiateqarlutik sungaartuni allannertalinnik. Aap, piareerinngileratta. Soorlu aamma aatsaannguaq sungiusaasuat Aasiammiut arnertaasa illuatungaani angutini unammeqataalerami, taamaammat ikiortaa Nukannguaq Martinsen. Taakani aqulerpai. Aamma aperigakkit tassa aamma taartissamaateqannginnerarput. Aap. Nuussaaq arfiniliinnaallutik unammineq taanna ajoqusertoqanngippat naammassissavaat. Kisianni tassa takusinnaasannik naapertorlugu inuusuttuinnarluupput. Suu. Inuusukaaginnarlugu tamarmik ilinniartuugunartut taasianni. Ullaap tungaanut GSS-inut ajugaallutik. Suu. Aap, uani aallartilluarnerupput AVR-miut. Ataasereerput. AV ullumikkut ataasiaannassaaq, aatsaat unammilerput ullumikkut. Aatsaat tuali marloriarput. Aatsaat aappassaa unammilerput. Aila Kuulaga aallartitsisoralugu. AVI marloraarpoq. Aallartitseriarluni taava aamma agguaasut inissikkiartussaaq. Aila Kuulaga tassa arsaq aappassaa aana tiguaa tunniullugulu. Aap, iserpoq. Tunngassutigilaarlugu perianngitsooramiuk. Taamaalillugu Margit Zeebip patitani iluatsippaa. Aasiammiut Trojalu saavatigut normoqannginnamik. Taakkua nalunarput. Tunusseeqqaartariaqartassavagut. 4-0 AVI-mut. Aila, kulisaalertuarsinnarpoq. 5-0. Aila Kuulaga saavertuarsinnarpoq. Aamma attortoorunarpaa. Suu. Nangaasunguamik. Siullermeerlutik pointinnapput. Aasiaat Volley. Kaak. Sakkortungaatsiartorluarmat patippaa. Aamma kinnerutigaluni aana iluatsippaa. Aamma iluatsillugu. Nummer 10. Aasiaat Volleyminngaanneersoq Ajaja Jeremiassen. Aamma qulaatigiitsoorlugu. Soorlu una Aasiammiut imminut illersornermut sungiusisimanerussasut. Suu. Una anginginnerunertik. Aamma iluaqutigalugu aalassarinnerunertik. Suu. Aamma illu inissiiniaannartarnittut saassussinertik atortarlugu. Imaattoq smassiisinnaar-. Aap. Piarsuarnik peqarunannginnamik. Ifine Kreutzmann, AVI Maniitsoq. Aallartitsivoq. Jep. Aasiaat Worli pointinnappoq. 3-7. Nummer 3. Hilda Jensen Sandgreen. Aalarsilerpoq. Iluatsinngilaat suli servernertik. Aasiammiut. Iluatsitsinngilarneriinnarmini kinguaqqapput. Suu. 4. 5. Sisamariarpat. Servernini immaqa qimallooruusaarnermi siuanngitsoorpoq Pipaluk Møller. Taamaalillugulu utertikkaat Aasiammiut inoqanngitsumik piareersimaffiginngitsoorlutik. Aamma qulaatinngitsoorlugu nummer 11, AVE-minngaanneersoq Pipaluk Møller. Massakkullu Aasiaat Worliminngaanniit aallartissaaq. Moteernertoorput. Taamaalilluni dommerip eqqumaneratigut. Iluarsivai. Sunaana siorsualaartitsisoq. Aluku. Nipimik neqquleruusaartumik tusaa. Illit tusaavit? Ipeqarpa? Ja. Suli periaqqinngillat. Aap. Tassa Aasiaat perialerput 5-9. Torrallallugu. Nummer 7, aat. Nummer 7-iugunarpoq. Margit Zeeb. Maninnguaq aallartitsittualaavissorpoq. Akunnattuulaaranik. Nummer 10 aallartitsilerpoq, Aja Jeremiassen. Aasiammiunik. Aamma iluatsillugu. Oqaloqatiginngitsoorpoq Pipalullu. Suu. Paninnguarlu. Pipaluk tunuamivoq. Imatut-una Eufemiap tiguaa. Isikkamik. Iluatsippaa, Ajajap. Kisianni sakkortungaatsiartumik masserneqarpoq. Inaluk Zetzen aallartitsissaaq. Sakkortuumik aallartitsisarami. Iluatsippaa. 12-7. AVI-mut. Aamma iluatsittoq. Nummer 5, Inaluk Zetzen, AVI Maniitsoq. Assut akunnakkunarpoq. Saaveriaasia silaannarmi sangujoraartarunarami. Suu. Aamma iluatsippaallimi. Kinaalaarpaa agguaasuata. Ai. Ala. Agguartorujussuuvoq. Pulaartuugami. Inaluk suli aallartitseqattaarpoq. Assa. Sakkortuukasimmik. Aamma iluatsippaa. 15-7. AVI-mut. Akersuut tingaatialerput. Arsaq nakkarnaveerpoq. Ai. Tassa taanna ilimagalugu Aasiammiut tigoqqaallaqqilaarusiussasoq. Joo. Taamaallugit. Iluatsinnik avileraluarpat AVI. Inaluk Zetzen. Isimi iluatsinngilaa. Nummer 7 aallartitsissaaq Dia Lange. Arlaannaalluni 20-linikuusimagunanngilaq Aasiammiut. Suu. Inuusuttuarannat. Suli 20-lineqanngillat tamarmik. Iluatsippaat. Nummer 3, Hilda Jensen Sandgreen. Patikkaluarpaa kisianni aamma anisinnaramiuk arsaq. Nummer 7. Margit Zeeb aallartitseqqammerpoq. Paluk. Kortsmas. Illuanut. Ikkaak. Josefine Kreutzmann. Sakkortunaakasimi. Smassiuvoq. Margit Zeeb aallartitseqqilerpoq. Ajaajap. Jeremiassen tigunerlugu qilaamut. Attoq qilaamut tutsikkamiuk. Margit Zeeb. 20-8. Ikinnap aamma torrallallugu. Insilluarlugu. nassarpaa. Aamma ilsini AaVE 21-8-imik siuarpoq. Torrallallugu. Paatsooqatigiikkamik. Utertikkaluarpaa Erina Danielsenip, kisianni ila piareeqqinngitsoorami. Margit Zeeb. 23-8. Ilaalu sakkortuumik patikkaluarpaa iluatsinnaguli anisiinerlugu arsaq. Nummer 6, Nattaannguaq Rosbach, aallartitsissaaq. Taamatut aalleriallaqqipput assut Aasiammi. Ja. Iluatsillugu seqqoriarlugu. Iltaliaas. Inaluk. Inaluk Zetzen. Taavalu massakkut nummer Aila Kuulager. Aallartitsilerpoq. Ai. Nummer 5. Magdalena Jørgensenip. Nitsinut apulersoq asserlugu. AaVE point ataaseq amigaatigaa. Akeqqaminut tutsippa. Sætimi ajugaanissaminnut. Immaqa naamik piareersimanngitsoorput. 11-24. Nummer 2. Tassalu sætti. Arina Danielsen. AaVE ajugaavaa 25-11. Minutsit pingasut pausissapput. Piareeriarpata aallarteqqissaagut. Illuatungaani angutit qivialerniartigit. GSS qulingiluaqqallutik siuaqqapput. Aasiaat Worldi sisamaqaqqasut. Sætti siulleq ingerlanneqareersimavoq, GSS ajugaasimavaa. GSS holdimik, holdi silikkami. Ukiorpassuit taakku arsaqatigiittartuugamik. GSS 12-aqarluni siuaqqavoq. Aasiaat Worldi sisamaqaqqasut. Angasiat Wolleminngaanniit aallartitsilerpoq. Nummer 5. Jakob Rosing Petersen. Aamma tunuaniit. Atikkaluarpat iluatsinnaguli. Nummer 6, Kasper Nielsen. Aap. Arnat aallakaatitagut aallarteqqilermata. Piareerfigissavagut. Siullermik ajugaarput AaVE Maniitsoq. Massakkut sæt aappaat aallartilerpoq. Takannalu aallartitsilerpoq. Nummer 2, Irina Danielsen. Siuaqqaat taava. Juu. Aamma iluatsinngitsoorpaa Ailap. Aasiaat Volley 2-0-imik siuarpoq. Irinalu suli saaverpoq. Aamma tunuaniit. Aqqartunaarlugu Irina Kreutzmannip. Arsaq smasherpaa. Taamaattumik AaVE pointinnappoq. Aila Kuulager. Massakkut aallartitsissaaq. Ai. Nortungaillu. Nitsinut. Nitseeqqortorpai. Aila Kuulager, AaVE Maniitsoq aallartittarpoq. Iluatsippaa Ajaajap Jeremiassenip. Massakkullu nummer 3. Hilda. Hilda Jensen Sandgren. Anivoq. Tunuanik. Sakkortungaatsiarneq naluup patikkaluarpaa. Paninnguaq Platou. Torrallallugu. Aamma nakkartippaa. Evina Kreutzmann aallartitsivoq. Nummer 5, Magdalene Jørgensen. Aasiaat Volley aallartitsivoq. Aamma arsaq anisiinarlugu. Pointit tingiissulaat ataasiinnaavoq. Ai. Aap, Ajaak Jeremiassenip iluatsippaa. Taamaalillutik Aasiaat Volley 6-4-mik siuaqqapput. Aamma torpattattu. 7-4. Ajaak Jeremiassen. Aallartitsivoq. 8-4. Sungiusaasuat Alipaaq qisuariallattaalerpoq. Aamma arsarneroqqullugit. Aamma eqqortorpaa. Sakkortuumik eqqortikkami. Iluatsillugu Sungiusaasup ikiortaa Nukannguaq Martinsen timeoutimik qinuvoq. Sakkortuumik eqqortikkami. Neriuppunga ajoqutigissagikkaa. Timeout naammassivoq, aallarteqqilerput. AaVi aallartitsissaaq. Nummer 3, Paninnguaq. Assa. Kaak. Torrallavillugu saaverpaa. Paninnguaq Platou. Inaluk Zetzen. Smasseramiuk. Arsaq anisiinarlugu. Massakkut nummer 7. Dia Lange aallartitsilerpoq. Arsaq. Sersukkanik. Aila. Patippa, aat. Joo, Aila. Teqeqquaq eqqorluavillu. Inoqanngitsumut arsaq nakkartippaa. Inaluk Zetzen aallartitsissalluni piareersarpoq. EF-ip aamma EF-iniap nitsinut qaninnaaraluaraa agguaasuppoq. Siulliuffigalugu akeqqaminnut nakkartippaa. Inaluk sakkortungaatsiamik. Akeraasunut suliariuminaatsumik aamma oqaatigalugu. Jaa. AVE uinnga ataatsimik siuarpoq 10-9. Inissisimaffinni allanngullattaarlugit saavillattaaqattaarpoq sakkortulaamik. Aamma. Tigujuminaatsumik assut. Juu. Taamaalilluni AVE 13-eraarpoq. Aasiaat Volley qulingiluaartoq. Inaluk Zetzen aallartitsivoq. Aamma iluatsissinnaanngivippat. Inaluk aallartitsinni iluatsinngitsoorpaa taamaalilluni Aasiaat Volley pointit pissarsipput. Immaqa Inaluk taliaq qasusoortoqaa. Matuma ataasiaannaq. Magdalena Jørgensen saaveraluarpoq. Margit Zeeb aallartitsivoq. Tassa Aja Christian. Aappeeriarluni tunuartoorami akunnattoortippaa. Suu. Aasiaat Volley aallartittussanngorpoq nummer qassiuna? Nummer 2. Nummer 2. Tassalu Irina Danielsen. Arsaq anisinarlugu. Aila Gulager aallartitsilerpoq. Piniallu sakkortuliaakasimmik pasikkaluarpaa. Kisianni sakkukitsumik inissillugu arsaq akeqqamik natianut nakkartippaa. 17-11 AVE-mut. Iluatsitaarivaat. Tamakkutut assut uumaniallaqqippat. Nummer 3. 3. Hilda Jensen Sandgreen aallartitsissaaq. Inaluk. Inaluk. Patillualaavissuarluarpaa kisianni arsaanigami. Hilda aallartitseqqissaaq. Aamma torrallallugu. Inoqanngitsoq eqqorlugu. Aasiaat måli assut tigooraallaqqipput. Suu. 14-17. Saavertarneralu aamma ajunngikkami. Suu. Tunuani Inaluk torrallakkaluarpaa. Nifiniap. Arsaq tigueramikku aallartitsissaaq. Kina takunngilarput uagut ataallugit. Ataasimagaat dommeri aalajangiivoq. Titarneq qaangissimagaa. Poornalaartarpoq taamak saavilersut isiginnaartut uninngaqqaalaarneq ajorami saneqqunniinnarlutik. Suu. Ifinia Kreutzmann 20-14. Kitsip torrallalluinnarpaa. Torrallaavillugu patippaa. Paarlaalerput nummer 1. Aila anivoq. Iserlunilu nummer Karina Kreutzmann. 2. Nummer 2. Arsaq anisiinarlugu. 21-15. Pipaluk Møller iluatsinngilaa. Aja Jeremiassen aallartitsilerpoq. Aallartillualaavittaa. Suu. Ifinia Kreutzmannip arsaq naamattoorlugu illuatungaani iluatsiinnarlugu nasermik nakkartippaa. 23. 16. Aatsaat. Iluatittuartarlugu patikkaangamiuk. Joo. Assut smashillaqqerusarpoq. Anginngereertigaluni taamaniit qulaakkajuppai. Joo. Pikkorikkamik. Maquani. Aamma. Iluatsinngilaat. 24-17. Nummer 7, Dia Lange, aallartitsilerpoq. Avat. Sakkortuumik patitsigaluarpoq aamma. Tamatuma iluatsinnagu Inaluup. Dia aallartitseqqissaaq. Aasiaat Volley iluatsitsillattaavipput. Seqanngikkaluarlutik. Ajunngivissumaarsaarupput. Ajugaaffigaat satsip aappaani 25-18. Suli satsi ataaseq ajugaaqqaarlugu ajugaasutut oqaatigisinnaagatsigit Avigermiut aallartinnissaanut anersaalaarillassaagut. Uteqqissaagut minutsit pingasut qaangiuppata. Satsip pingajua. Piareerpoq. Dommerit piareerput. AVI aallartippoq, takannalu Aila Kuulager aallartitseqqaartussaalluni. Quppiarassuup patsiverussataaginnaq. Aap. Suli iluatsillugu. Aasiaat Volley arsaq avataanut anisiinnarmikku. 1-0 AVI-mut. Aamma. Una unammineq naammassippat unikkallalaariarluta arfineq-marloqeqqa. Angutit unamminerat aallakaatikkumaarparput. Kikkut unammissappat? KTVI-kkut I-69-iluusugaa. Ukua. AVS-ilu. AVS-ilu, aap, tassani aamma tassa. Unammineq taanna sakkortulaassagunarpoq. KTVI, AVS. Isiginnaartoqarluarnissaanni naatsorsuutigisinnaavarput Sisimiormiullu Kangaamiormiullu. Suu. Takkussuutissapput. AVS-ilu Kangaamiormiuinnangajaallutik. Aap, uani. Aasiaat Volley aallartitsivoq. Assa. Tappugunaraallak. Arsaq anisiinnarlugu. Nummer 11, Pipaluk Møller, aallartitsissaa massakkut AVI-minngaanniit 4-2. Sisamat. 5-2 AVI-mut. Suli Pipaluk. Pipaluk. Møller. Møller aallartitsivoq. Kunnattoortittuit. Oqaasipilukkamilliuna paninnguaq. Aamma inissillugu Margit Zeebip arsaq illuatungaanut nakkartippaa inissilluarnerlugu. Paninnguaq Platou aallartitsilerpoq. Kisianni iluatsinnagu. Aasiaat Volley, Aja Jeremiassen aallartitsilerpoq. Aamma iluatsinngitsoorlugu. Inaluk. Inaluk Zetzen. AVI Maniitsoq. Aja Kuulagerip pakasarlugit arsaq illuatungaanut nakkartippaa. Immaqa Mika Olsen isiginnaarsimagaa. Inaluk. Arsaq anisiinnaavillugu. Ukiut arlarinngilaramik ukua AVR-miut iligiittut taakkuullutik ingerlaqatigiillutik ilikkarsimasorujussuunikuugamik. Aasiaat Volley aallartikkaluarpaa kisianni iluatsinnagu. Taavalu Margit Zeeb arsaq aallartissavaa. Sisamat tallimat Aasiaat Volley tassa kinguaqqassuttaat iluarsisinnaagaluarunik kakersuussimasinnaagaluarput. Suu. Sakkuat. Ai. Tiuseriallaqqeruttorlutik. Arsaq annaaruttoraa illuatungaanut utertinngitsooramikku. Margit. Margit Zeeb. Saqqartunaarlu. Titarneq aamma tammaqqusaanngitsoq tummarsimagamiuk. Ukkuartorujussuuvoq takanna nummer 6. Naattaannguaq Rosbach. Aila Kuulaaja aallartitseqqissaaq. Pelle Kreutzmann. Iluatsippaa. 13-6. AaVI-mut. Aila Kuulaaja aallartitseqqilerpoq. Aasiaat Volley iluatsissanerlugu. Pelle Kreutzmann sakkortuumik pasikkaluarpaa. Iluatsinngitsooraa. Naa, sakkortuumeernissaa ilumaginermik. Suu. Sakkukitsumeeriarmat akunnattoorluni. Suli Aila Kuulaaja. Saamimmiit aqitsisaarami. Inaluk. Akunnattoortippaa. Akunnattoorpoq. Aasiaat Volley taamaalilluni pointit pissarsivoq. Taarsiipput. Aila anivoq. Iserpoq. Karina Kreutzmann. Akunnattoorluarlutik tiguaat. 15-7. Eugenia. Aallartitsivoq aamma iluatsillugu. Akunnattoortiusallugit sakkortunngitsumik tassa nakkartinnerlugu qeqqanut inoqannginnersaanut. Ala. Au, tunuani piareersimannginnami. Immaqa upperinnginnermik. Suu. Annaakkaluarpaa Ajaajap, Ajaaja Jeremiassen. Eugenia suli. 17-7. AaVI-mut. Siullerpaat. Illuanut. Analuk. Torrallallugu aamma qatippaa. Asserneqarani taakkunga teqeqquani anillannani. Tukkami. 18-7, time out. Time out. Aasiammiut noqqaapput. Minutsit 40. Aap, aallarteqqipput Efinia suli aallartitsillattaarsinnarpoq. Sakkortuumik. Illuatungaanoorpaa. Aamma. Mikisuitsoortillugit. Aajap. Illuanoorpaa. 8-19. Nummer 3. Arsami aallartillugu paninnguaq. Hilda Jensen Sandgren. Aap, naap. Hilda Jensen. AVR-miut kisitsisaataat. Au. Tagiartoraluarpoq. Efiniap tigunerlukkaa arsaq qanigami. Aasiammiut aallartitseqqissapput. 9-19. Karinap angumereqaluarpaa kisianni qangattartinngitsooramiuk. Karina Kreutzmann. Aasiaat Volley aallartitsivoq. Inaluk tamannguat patikkaluarpaa kisianni arsaq anisiinarlugu. Inuttaa ukkuarinngilluasarpaa taakku. Suu. Qungujuumiannguarluni. Pointinik qulingiluat arfineq-pingasunik siuaqqapput. Aasiaat Volley. Aamma torrattallugu. Nummer 11. Pipaluk Møller. Møller. Kort smassimik tunivaa. Massakkullu servertussanngorluni aamma Pipaluk. Meeqqarlugu Ajaajap illuatungaanoorpaa. Assorsuaq Aasiaat Volley annaaseriallaqqikkamik. Joo. Taamaalilluni iluatsippaat. Ullaap tungaa unamminermi tassa aamma taamaalillutik annertunerusumik ajugaapput GSS-imut. Joo. Oh. Aatsaat patilluartara. Torrattaavillugu Inaluk. Satsen. Sakkortungaatsiartumik patikkamiuk. Karina. Inaluk. 22-12. Karinap iluatsinngikkaa. Aasiammiut. Aja Jeremiassen aallartitsissaaq. Arfineq-marluk unammisussat angutini KTV aamma aviisi taanna aallakaatinneqassaaq, kisianni aamma arnani pissanganartumik unammisoqassaaq. Tassani I-69 aamma KTV aamma unammiumaaramik. Torrallittoqattaarpaa Inaluk. Aatsaannguaq iluatsinngitsoormagu qungujulagami taamaammat iluatsikkamiuk. Tanngassimaartara. 23-13. Serverluavissorlunilu. Markitsip. Aamma piareersimanngitsoortillugit. Naattaannguaq Rosbachilluunniit nooriasaaramiuk arsaq pissarsiarivaat. 14-23. Nummer 7. Dia Lange aalertitsivoq. Ai, Eugenia Kreutzmann. Torrallallugu sakkortuumik masserpaa. Tunilluaqarneqarnerminik. Point ataaseq amigaatigilerpaat uani ajugaanni tassa AVI uani unamminermi ajugaassaaq. Una, naggaserniarpaat naamik. Naamik, iluatsinngitsoorpaat, taamaalilluni Aasiaat Volley 15-erarpoq. AVI Maniitsoq 24-erartoq. Immaqa aana. Suarianngitsoortippat Inalu Markitsilu. Inalullu Markitsilu. Sakkortuumik saavera aallertikkamiuk. Aamma aamma uani. Inaluup tassa. Aalajangerpaa. Okay. Taamaalilluni sætini pingasuni AVI ajugaavoq. Sætini kingulleq 25-16. 3-0. Arfineq-marluk qeqqa aallartittussaq malinnaaffigeqqissaarput, tassalu KTVI angutini aamma AVS Sisimiut. Pissanganassaaq AVS Ilulissarmiunut ajugaanikuugami. Aamma illuit aamma KTVI finalimut anguniarlutik ajugaasariaqarlutik. Taamaammat pissanganartorujussuussapput. Illersuiartukaaniarisi iserneq akeqanngilaq. Suu. Tunissaqaat. Taamaappoq. Aallarteqqinnissap tungaanut. Tassa.